Makalis ang sarong taon na pagtatago sa otoridad. Pasado alas 4 ning hapon kang nakalis na Domingo, Abril 23, dagos nang naarestar ang 45 anyos sa si JC Pera Murillo na naatubang sa kasong statutory rape. Nadakop ang sospek kang pinagsarong pwersa kang Santa Elena Municipal Police Station, Del Gallego Municipal Police Station, asin CIDG Camarines Norte sa Barangay Sabang Del Gallego, Camarines Sur. Sigun kay Police Captain Roberto Flores Jr., hepe kang Santa Elena MPS, taon 2022 kang lugusan subot ni Murillo ang sa diriman sa nakaning aki, sa sendang harong sa Purok 1 Barangay Patag Iraya, sa Banuan kang Santa Elena. Nakipag-coordinate po kami sa Del Gallego MPS po. Sa paghuli ng suspect po na yan dahil sila ang may jurisdiction yan po. Pero dito po sa Santa Elena ang address niya talaga is taga dito po siya sa Santa Elena po. Pigkukonsiderar man kang PNP si Murillo bilang rank 3 most wanted person sa sendang Banuan. Naka-list na po yan sa enhanced warrant. Naka-listed na po siya doon, and then proper naman po yung paghuli. Ipinakita sa kanya yung warrant of arrest na meron siya, kung saan naka-file. Asigurasyon kan PNP, daisin damauntok sa pagsuysoy ka mga personang padagos na pigdudulagan ng mga krimen na sa indang nakumiter o kinaimbweltuhan. Sa presente, nasa kustodiya pa kang nasambit na ipatura ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal